Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Rilalena ia wetu upi minasai peletukangi ada papasan toriolota ianan ritu lontra papejepu hajepui makedai na ia tawe rahasianai wang Allah subhanahu wa ta'ala na ia rahasiai sipaknai wang Allah subhanahu wa ta'ala na ia rahasiai na sipae delena ritu na karena majepunna wang Allah subhanahu wa ta'ala sipu-sipa ni nuru Muhammad yanaro riasa nyawa na ia tajang manesai yanaro riasa watakali naikia silaengengi tajange napunai tajang neneta Adam menyawangi Muhammad menyawangi Allahu Ta'ala Allah Ta'ala menyawangi uang sewai na ia sipae nazae sewa mui Muhammad rilahirenge masompah Allah Ta'ala ribatenge risompah betuanna atai rilahirenge wangi ribatenge na iya risareae Allah Ta'ala puangi Muhammad atai na iya ritarikae Allah Ta'ala nyawa Muhammad tubuh na iya rihakikae zakna Allah subhanahu wa ta'ala nyawai Muhammad na iya rimak ripae dekuritu sangadina yamua na iya nyawai yanaritu riaseng Muhammad na iya Muhammad yatoma riaseng Allah makuniro pasabarenna na keminang malabie ancajingenna tauwe makutoniro pasabarenna na isuro malaikae suju rinabi Adam nasaba engkai Muhammad na punyawa Nabi Adam na iya tonaro Muhammad matungka tau kasratna Muhammad ripancajiwi tubuh akateni masuk ni iyawe papejepuwe aja lalu mucapa-capa nasaba rahasiana tu rahasiae na iya tanranna tau papejepuwe matojo lilana mataru dau cilinna buta matanna dena gaga nai ngerang si mata-mata sangadinna elokna bawang puang Allahu subhanahu wa ta'ala betuanna napasabui watakalena lauri puang Allahu subhanahu wa ta'ala na iya tandana tau matapo
napurio manengi harajang malebihna puang Allah subhanahu wa ta'ala. Nai ia ria senge tepe nai sengi makadai tania ritu ata ri Allah ta'ala tania toi umma ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.